Зобуштамушкер Акылаев Сирадифин Джалабат командасына күлөм. Гөлбуштамушкер Шеров Мирбек Джалабат командасына күлөм. Ректе рефери Айбайдар Азарадада Халыс Айбек Алмукулов. Thank you.
Екінші раунда аяқталды. Дөп ұштамыш кер Шәріп Мербек есауыда. Қырғызстан құрама командасы өкілі, 6-25 жаста спорт шебері. Боксмен 10 жыл машығуда. Рингте беттешілерге есеп жүргізбейді. Қырғыз Республикасының берекшелігінің жеңісі. Машық құрушылары жаңа бұл беттешігі дайындашқан Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген машық құрушысы Садық Сабиров, спорт шебері Улан Самбаев, жаңа эстрада спорт шебері Нұрлан Төлебергенов. Thank you.
Ирнал Суран Самба категориясында Дюйшон Крушопровтун жаркын элесине арналган ел аралык мерекесинин жеңүүчүсү Сераж Эген Абдуллаев, Жалал-Абад шаары, Кыргызстан. Ошондой эле Сераж Эген Абдуллаевдин баш туруусу Кыргыз Республикасынын спорттун чебери Марат Шамаматов.